Drwy'r lens yma, rhaid craffu ar y gyllideb drafft sydd gerin bron, a dyna pam y mae'n gwelliant ni yn galw am roi'r modd i ni wneud mwy o'r hyn sydd angen i wneud. Y rhai sy'n dibynnu fwyaf ar y gefnogaeth y mae ein gwasanaeth iechyd a gofal a chymorth ariannol ychwanegol yn ei chynnig yw rhai sydd mwyaf mewn angen, y rhai sydd heb ddewisiadau, heb gronfa fach wrth gefn neu ail di, heb fodd i gadw pen uwch ben y dŵr, sydd mor ofnadwy o uchel. Mae'r Llywodraeth wedi datgan bod y gyllideb hon yn un sy'n blaenoriaethu y rhai sy'n mwyaf mewn angen. Mae gwariant pob ceiniog felly yn gwbl dyngedfennol, achos mae bywydau pobl bellach mewn perygl. Dyna farn ymchwil Which ar effaith ar argyfwng costau byw yng Nghymru gyhoeddwyd ddoe, ac y drafodwyd gan y grŵp trawsbleidiol ar hawliau defnyddwyr rwy'n ei gydeirio. Mae 78% o bobl yng Nghymru yn torri lawr ar wres, a 19% yn bwyta llai o brydiau poeth. Yn yr un drafodaeth, fe fynegwyd pryder bod y cynnydd yn lefel y gronfau cymorth dewisol i'w groesawu yn gyllid i helpu pobl mewn argyfwng, a bod angen blaenoriaethu hefyd gwariant ataliol. Cynlluniau fel y cynllun cymorth tanwydd Cymru, sydd wedi cael ei dorri'n gyfan gwbl. Rhybyddiwyd bod y cynllun yn dod i ben, nid yw'r angen yn dod i ben, ac fe fydd yr angen yn un mwy dybryd y gaeaf nesaf yn ôl rhagolygon cyngor ar bopeth. A bydd goblygiadau y dyfnder yna o angen a'i effaith ar iechyd a lles pobl gyda ni am genedlaethau. Nid yw'r gyllideb hon yn cyflwyno cynllun i atal hynny.